Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, kaji 23 kaw nna 26 du hkra rai nga ai. Hpyi hpun ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw shingtawn pan, pan soi hte ban gya ni hta na htam shi hta htam mi hpe alu bang jaw nga ninglen, dai hkang da ai tara hta na grau ahkyak dik ai ni rai nga ai rap ra tara, matsan dum lama hte kangka ai hku nawku daw jau ai lam ni hpe nanhte hpa n sawn myit dai. Ndai ra grau ai tara ni hpe shawng hkan shatup nna, kaga tara ni hpe mung n hprai ai hkan galaw ang ai. Myi kyaw ai lam woi ni e, nanhte gaw machyi mayan ni hpe sai kau nna, gawla up hpe gaw mayu kau ai ni rai nga myit dai. Dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw gawm hte dihban wan seng ai ni a shinggan maga hpe jasan jaseng timung, kata maga e gaw kashun kashe re ai hte dingkyeng myit hping chyet nga myit dai. Myi kyaw ai Hparishe ni e, dai gawm a kata maga hpe shawng jasan jaseng mu, shaloi shinggan maga mung san seng wa na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, laika ka sara ni hte Hparishe ni hpe Yesu mara shagun ai lam na chye lu ga ai. Hkum gawng shingyan a matu tsawm htap lam shing n rai, hkumhkrang a matu san seng san pan lam hta e, myit masin kraw kata hta san seng na matu, myit jasat kaja na matu, dai ni ndai Chyum mungga hta kalang mi bai sharin ya taw nga ai. Anhte a n-gup aga kaw na tsun shaga ai ga si ga ngau ni gaw, kaga masha hpe hkra machyi ai lam n byin hkra sadi maja na gaw grai nan ahkyak nga ga ai. Tara upadi tawn da ai hkan sa ra ai ngu ai gaw, masha ni sak hkrung nga pra sa lam ni hta wang lu wang lang rai nga sa lu na matu rai nga ai. Bai shada da kahkyin gumdin lu na matu, Karai Kasang hpe kamsham nga na matu, masha shada da kanawn mazum lam nga sa lai kyang kaja na matu hte tengman tara rap ra na matu rai nga ai. Matut nna nawku daw jau ladat ni, htunghking arawn alai ni mung prat hte maren kanawn mazum lam ni, galu kaba wa ai lam ni, mahkra mung yat yat galai shai wa ai lam hta mahta nna, jahkrum bawngban galai la nna, nga sa jahtuk la chye ai mung grai nan ahkyak nga ga ai hpe mu chye lu ga ai. Dai re ai majaw gaw, lahta e na la sai mabyin ni hpe anhte tatut hkan sa lu hkra shakut ga ngu n-gun jaw dat lu nngai. Dai ni gaw San Joseph Kalasan hte San Louis yan a poi nhtoi mung rai nga ai. Shing rai ndai san pra yan a mying hpe la da ai ni yawng hpe kabu pyaw ai poi shani rai u ga ngu shakram dat lu nngai law.